Аварире шар куракансен йышӗ ӳсет. Лару-тӑрӑва ҫивӗчлетнӗ сӑлтавсем, ҫак хӑрушлӑха чакармалли ҫӗнӗ йышӑнусем пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинчи аварисем тӗлӗшпе республикӑри 14 муниципалитетра лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗчленнӗ. Вӗсенчен 13-шӗнче пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлакансем нумайланнӑ. Ҫул-йӗр ҫинче вилекенсем Пӑрачкав районӗнчи тӑватӑ хут ҫурӑ, Елчӗкри виҫӗ хут, Сӗнтӗрвӑрри тата Патӑрьел районӗсенче икӗ хут ӳснӗ. Ҫавнашкал хӑрушӑ статистикӑпа Шалти ӗҫсен министерствин ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов паллаштарчӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Аварисен шучӗ 21 процента яхӑн ӳснӗ. Ку питӗ хӑрушӑ кӑтарту, палӑртрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Инкек сӑлтавӗсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ытларах ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене пӑсакан водительсен айӑпӗпе пассажирсем хӑрушлӑха лекеҫҫӗ. Ку сӑлтава пула 2000 яхӑн авари шута илнӗ. Ку пӗтӗмӗшле ӗҫсен 86 проценчӗ. Ҫул урлӑ каҫакансене пула тухнӑ пӑтӑрмахсем кӑшт сахалланнӑ. Вӗсен айӑпӗпе 331 пӑтӑрмах лару-тӑрӑва палӑртнӑ. Чи пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакансем вара – ӳсӗр водительсем. Пӗлтӗр республикӑра вӗсене пула 11 ҫын вилнӗ, 249-шӗ сусӑрланнӑ. Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсене ку енӗпе уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене хушма ӗҫсем ирттерме сӗнчӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли тӗллевсем паллӑ, вӗсене пурнӑҫламалла ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене сапламалла, паллӑсене ҫӗнетмелле, фото-видеохатӗрсем вырнаҫтармалла, чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев.